teman-teman. Apa nih? Dari semalam aku sakit batuk. Dari semalam aku batuk-batuk mulu. Aku pengen membuat obat. Aku dibantu sama mama. Oke teman-teman, nah sekarang kita mau bikin obat batuk alami tradisional untuk Kakak Raya ya, karena dari semalam Kakak Raya batuk mulu nih teman-teman. Nah tuh lihat kan. Nah pertama yang kita butuhkan adalah kencur yang sudah diparut ya teman-teman. Nah ini kencur yang sudah diparut kurang lebih 3 ruas. Lalu di sini ada gula merah ya. Nah di sini mama karena punya gula aren, mama menggunakan gula aren ya teman-teman. Nah ini gula aren sedikit aja. Lalu di sini ada jeruk nipis, nanti kita peras ya. Dan ada air hangat ya. Nah ini kenapa mama mau membuat ini, karena tadi waktu mama ke tukang sayur, mama tadinya mau beli jeruk nipis, tetapi kata tukang sayurnya pakai kencur, katanya itu bagus juga untuk obat batuk. Nah sekarang kita mau coba teman-teman ya. Sekarang yang pertama adalah kita tuang dulu air hangatnya ya. Tuang air hangatnya ke dalam kencur yang sudah diparut. Nah lalu kita aduk-aduk ya, tekan ya teman-teman, diaduk-aduk sampai nanti air sari, air kencurnya itu keluar ya. Nah terus kita tekan-tekan terus. Nah kira-kira kalau airnya sudah putih seperti ini ya, nah sekarang kita saring ya teman-teman, benar-benar ya, disaring. Oke, nah ya ditekan ya, biar airnya semuanya tersaring ya. Langkah selanjutnya kita peras jeruk nipisnya. Ayo pakai itu lagi, nggak apa-apa. Nah kita peras ya, keras susah kakak. Nah kan, lalu kalau sudah diperas selanjutnya kita aduk-aduk ya. Oke, diaduk-aduk. Nah teman-teman, ini kalau sudah tercampur semua jadi seperti ini ya. Nah sekarang ini bisa untuk 3 kali minum ya. Nah untuk teman-teman, karena ini kan agak asam ya, nah ini teman-teman bisa diminum setelah makan ya. Nanti kalau diminumnya sebelum makan takutnya nanti sakit perut. Nah tadi pagi Kakak Raya sudah makan bubur, jadi sekarang Kakak Raya mau minum 1 sendok. Jangan lupa siapkan air putihnya. Oke, Kakak Raya mau minum obat dulu ya teman-teman. Jangan lupa mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Langsung telan, emang nggak enak ya, mungkin rasanya minum yang banyak ya. Nah semoga batuknya Kakak Raya cepat sembuh ya. Terus buat teman-teman juga yang sedang batuk, kalau mau coba obat tradisional ini, semoga teman-teman juga semuanya sedang sakit semoga cepat sembuh ya. Kakak Raya juga semoga cepat sembuh ya Kakak Raya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time. Semoga cepat sembuh teman-teman dan Kakak Raya.